Lamsogo ani khajani takhokte bukhok sangno. Hallelujah. Kaitor lobjak thun. Phaji hinge seng elembangni kok katharok tangsa tani khnalanyai. Phaji hinge seng khnalanyai. 2 Corinthians chapter 8 verse 12 to 15. Norok rena musung khe. Kaitor norok ni tongmano naise yasaknai. Norok ni krinyo naiya. Ang norok ni saka poja bogui bunyo phiyokna naiya. Tamo khe tabuk norok ni gobang tongma bai bialok kalaijak rokno norok subathai. Haike borok ni gobang tongma jora norok bialok kalaikhe borok bo norok no subanai. Omoti kino norok bai borok bagsake naima kalayo. Elem bago hai hinui sama hai. Gobang khe thumnai bini gobang korikha. Phiya kisa thumnai bo bialok kalaliya. Elem bagni kokathar porimani bisingtui chung jotono no kaitor hamari khlaichon. Amen.